Mahoro cyane canke mwiriwe bivanye naho wewe uherereye, nizere yuko umeze neza. Yes, nagarutse uno munsi naje na East Africa gato ndakubwire amwe mu makuru ya East Africa. Ni mugiye kanshi dukunda kuguha ubusesanguzi buhagaze muri Buja Flavor. Uno munsi ni muri Kenya, aho umuririmbyi bigaragara yuko ari umuririmbyi amaze kugaragara akora collabo cyane akorana n'abaririmbyi 10 abaririmbyi banshi bo mu gihugu cha Tanzania. Jewe ushobora kunyita Sule S Ndimu. Reka ndakubwire yuko nimba wewe uri umuntu mushasha, basi ndagusabe ugire subscribe kugira uje mu muryango wa Ndimu, uje mu muryango wo kwironkera amakuru ariko aravugwa ngo amakuru ya entertainment, ubusesanguzi butomoye. Ni Otile Brown inshuti yanje amaze kugaragazwa nk'umuririmbyi afise collabo, afise gukorana n'abaririmbyi banshi bo mu gihugu cha Tanzania. Niwe muririmbyi wo mu gihugu cha Kenya wenyene bigaragara yuko yamaze gukorana collabo cyane gukorana indirimbo n'abandi baririmbyi banshi bo mu gihugu cha Tanzania. Ndakwibutse rero yuko ni Otile Brown amaze gukorana indirimbo zibiri n'umuririmbyi Baraka de Prince, bamaze guhurira mu ndirimbo bise Yes I Do n'indirimbo Umenipendea Nini, indirimbo yari muri album Grace. Umuririmbyi Otile Brown kandi amaze gukorana n'umuririmbyi Chewy yes ku ndirimbo yabo bise Asante. Uravyumva yuko vizuri. Kandi Otile Brown amaze gukorana n'umuririmbyi kazi Ruby mu ndirimbo yabo bise One Color. Yes, kandi Aramnazi nawe nyene yamaze gukorana indirimbo na Otile Brown mu ndirimbo bise Woman. Otile Brown kandi amaze gukorana indirimbo na Darasa. Kandi Otile Brown amaze gukorana indirimbo na Alikiba hamwe na Jux, indirimbo bise Legina, n'abandi. Abaririmbyi rero bashika kuri 10 Otile Brown bo mu gihugu cha Tanzania amaze gukorana nabo. Uravyumva rero yuko no muririmbyi inshuti yanje afise ugushaka, afise kigaragara yuko afise gutakwikungira cyane, afise mbere gushaka yuko gushira ku mugaragaro ibikorwa vyiwe yibereye mu gihugu cha Kenya. Ndakwibutse neza yuko ni ndetse Otile Brown ubyibuke yuko amaze gukorana n'abaririmbyi b'abarundi. Jesike wi amaze gukorana na Kidumu indirimbo zibiri. Nyabujya na Kidumu asanzwe akorera umuziki wiwe mu gihugu cha Kenya. Amaze kandi no gukorana n'umuririmbyi Satbi, uravyibuka. Ariko rero ikintu kimwe jewe kikaca kintangaza, ni kubera iki abaririmbyi bacu badashaka gutwara ibikorwa byabo muri East Africa? Habuziki niki cyatumye Otile Brown akorana n'abaririmbyi bo mu gihugu cha Tanzania, abaririmbyi 10 indirimbo canke collabo? Je nibaza yuko Otile Brown ni umuririmbyi yicisha bugufi, ni umuririmbyi atishira hejuru cyane. Kandi uriko urabiraba nivyo, kuko Otile Brown uriko uramuraba ni umuririmbyi asanzwe gose, ariko afise amateka akomeye sana muri East Africa. Ugiye mu gihugu cha Tanzania, umuririmbyi wo muri Kenya bakunda kuraba cyane ibikorwa vyiwe ni Otile Brown, kuko bien sûr que oui afise subscribe barenga 1 miliyoni. Uravyumva yuko muri akano karere ahagaze neza. Natasha nawe nyene ni umuririmbyi uriko uraraba akunda gutwara ibikorwa vyiwe muri kano karere. Aramaze gukorana indirimbo n'abakenya, aramaze gukorana indirimbo n'abaganda, amaze gukorana indirimbo n'abatanzania, amaze gukorana indirimbo n'umuririmbyi wo mu gihugu cha Zambia, cha Congo. Ariko Otile Brown nibaze yuko kubaririmbyi bacu mu gihugu cy'u Burundi bari bakwiye kumwigirako, bari bakwiye kuraba ingene yitwara, uko yifata. Ubwo rero n'ubusesanguzi bwanje bwa Sule S Ndimu nk'umusesanguzi. Ariko nawe ushobora kuba wibaza ni kiki gituma Otile Brown yakoresheje iyahe strategy yuko aronka collabo n'abaririmbyi
10 bo mu gihugu cha Tanzania. Nyandikire muri commentaire nanje nzakwishura. Ushobora kunyita Ndimu, reka ndakwishimire kubona wewe wamaze kugira subscribe. Kuri wewe utaragira subscribe, ndakubwire yuko uri kurahomba cyane kuko ubusesanguzi Buja Flavor East Africa burabanda. Yo, what up? Ugira hoba wubahwe. Ciao ciao.